Tu filius solis non est. Nemo tibi credit. Quod vobis probabo? Audis preces meas pater ostende et mihi et amicis verba turpia facientibus te patrem meum verum esse. Tu es filius meus. Dabo tibi omnia quae petis. Pete meum tui curis regire. Ingens est, quod petis Paeton, quid putas, homo est, non Deus, Paeton consiste! Nunquam!